السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобалдойла, реза Дала шедар дойла. Вай мел йолуш дерриг веза сийлахь волчу АллахӀ Дала и ялсаманен чу даха хьакъ долчарах дойла вай. Иштта, Делан Элчан хьакъ шафаӀаташ дуьйцуш ваӀдохуш дара вай. Жоьжахатен чу гӀур болу, амма Дела цхьаъ веш хилар бахьана долуш, Дела цхьаъ варна тӀехь дӀакхелхина хила болуш болу, Делаца ширк дарх, куфралла дарх, Делаца декъашхо варх ларбелла, и АллахӀ Дела цхьаъ вина. Делахь шайн Ӏесалла совъялар бахьана долуш, жоьжахатен чу бахана, и цу чуьра арабевр бу, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчу шафаӀатца цхьа тоба мел елахь а, уьш эзарнашкахь, бӀе эзарнашкахь мел хир бу ала хаац. Амма Делан Элчано иштта шайн къинош сов а девлла жоьжахатен чу баханарш, иза уьш Делан Элчано шафаӀат дина, Дала цуьнан шафаӀатан жоп делла, жоьжахатен чуьра арабевр болуш бу. «بعدما تعذبوا فيها», уьш арабохур бу цу чуьра, цу чохь хаза нехан санна доккха Ӏазап лайначул тӀаьхьа. Уьш аца мел Ӏийр бу, мел Ӏийр бац цара мел делахь а чу кхачар, цу чохь цара Ӏазап Ӏовшуш хилар иза билгал ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «يخرج من النار بالشفاعة كأنهم الثعارير». Жоьжахатен чуьра арабевр бу шен шафаӀатци шаьш цхьа кхиаза, цхьа шен хан дӀаяьлла, цхьа яс яьлла наьрс муха хуьлу вай? Цхьа хан дӀаяьлла шен, цхьа латта а лаьттина яс яьлла, хуьйдина, хуьйбина цхьа малла яьлла, цхьа тӀехула ягги санна. Эцу кеппара хир бу уьш аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта масал далийна цунна. Кхечахьа иза маьӀненга доккхуш, шаьш ягга хила йолуш йолу ало санна багийна хир бу уьш аьлла. والمعنى أنهم لما أصابتهم النار, цуьнан лаьаш дерг хӀун ду аьлча, жоьжахатин Ӏазап шайн догӀмашех кхачар бахьана долуш, غيرت أجسادهم, церан догӀмаш хийцина хир ду цара. ЦӀеро хийцина хир ду церан догӀмаш, церан куцош хийцаделла хир ду хьуна, церан дегӀан барам хийцабелла хир бу хьуна, хебба хир бу уьш. Эцу жоьжахатин чохь бегга. ТӀаккха уьш хир бу хьуна, иза вайн масал далийна хила йолуш йолу, и шен хан дӀаяьлла, тӀаккха хаббелла хила йолуш йолу, и наьрс, жима наьрс санна аьлла, пайхамара иштта масал далийна цунна. وبين النبي صلى الله عليه وسلم خروج أهل التوحيد من النار, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдоккху, АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь дӀакхелхина хила болуш болу бусалба нах, уьш мел Ӏеса балахь а, уьш цкъа мацца а цкъа жоьжахатен чуьра арабевр хилар. وإن عذبوا فيها, цу чохь цара Ӏазап Ӏовшахь а, делахь а цкъа мацца а цкъа Дела цхьаъ вина хила волуш волниг, Дела цхьаъ варна тӀехь дӀакхелхина хила волуш волу бусалба стаг а иза жоьжахатен чуьра аравер волуш ву. يخرج قوم من النار, жоьжахатен чуьра цхьа нах арабевр бу уьш, بعدما أصابهم منها شفح فيدخلون الجنة, тӀаккха шайна эцу чохь Ӏазап шайн хьакхаделлачул тӀаьхьа арабевр бу уьш. Уьш тӀаккха жоьжахатен чу гӀур бу, فيسميهم أهل الجنة, эцу ялсаманен чохь болчара царах эр ду الجهنميين аьлла. Жоьжахатен чуьра АллахӀ Дала шен къинхетамци ялсаманен чу балийнарш аьлла, иштта бовзуш хир бу уьш баха. Кхечу хьадисангахь а цхьацца билгало хир ю царна тӀехь аьлла а дийцина. ТӀаккха кхечу Ӏеламнаха и билгало а, Дала бинчу къинхетаман и билгало царна тӀе дӀайоккхур ю аьлла а дийцина. Муха делахь а, Дела цхьаъ веш а хилла, шайн Ӏесалла сов яьлла хила болуш болнаш, уьш ша а цкъа мацца а цкъа жоьжахатен чу кхачахь, мел Ӏовса, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, иза уьш тӀаккха жоьжахатен чуьра арабохур бу уьш. ХӀара шафаӀат а вайн элчано ден долуш долу шафаӀат ду шен умматан. ТӀаккха цул совнаха, ТӀаккха кхечу пайхамарш шайн умматашна, иштта даиманна шайн пайхамарш тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу дикачу наха а иштта шапаӀат дийр долуш ду, хӀокху декъехь болуш болчу нахана. АллахӀ Далла шена лиъчунна, нагахь санна и Дела цхьаъ варна тӀехь дӀакхелхина валахь. Делахь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху умматех дуккха а арабохур бу, кхечу пайхамарш шайн умматехь болу, Дела цхьаъ варна тӀехь дӀакхелхина болчарел дуккха арабохур бу вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан элчан шапаӀат, пхоьалгӀа шапаӀат ду хьуна, цо шен ден вешина Абу ТӀалибана ден долуш долу шапаӀат. И муха шапаӀат хир ду те аьлчи, АллахӀ Дала керастий а волуш, дӀакхелхина хила волуш волниг жоьжахатен чу аравалийта волуш вац. Иза цкъа ялсамане чу гӀур волуш вац. Делахь Абу ТӀалибанна вайн элчано дина долуш долу шапаӀат хӀун ду хьуна аьлчи, и жоьжахатен чуьра араваккхар дац, амма жоьжахатен чохь цуьнан Ӏазаб дайдар ду-кх. Делан элчанна цо дола дар бахьана долуш, цо и кхиавар бахьана долуш, цо и цул тӀаьхьа цуьнан мостагӀашах ларвар бахьана долуш, цо цуьнан Ӏуьналла дар бахьана долуш, АллахӀ Дала шен элчанега и шапаӀат дайтина-кх цуьнан, и Ӏазаб дайдар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хаьттинчу хенахь, хьайн Делан элча, иштта тхьайн деваша Абу ТӀалибан цхьа а пайда хир буй аьлчи, хьуна Далла хьалха цуьнан цхьа а пайда балур буй аьлча, хьуна гӀо дина цо, хьо Ӏалашвина цо, хьо ларвина цо, хьо бахьана долуш шен куьйгалла а, шен тхьамдалла а, ша дерриге а шен куьг кӀел а доьллина, тӀаккха массо а шен къомах дӀа а къаьстина хьо ларвина волчу Абу ТӀалибан хьуна цхьа а пайда балур буй аьлча, Дала шена бакъо елла цуьнан шафаӀат дан Ӏазаб дайдарца. И ца хиллехьара, доккхачу Ӏазабехь хир вара иза аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна волчу хенахь Абу ТӀалиб чӀогӀа дине вало а хьаьжна иза, чӀогӀа сутара а хилла иза. И валлалц, цо иман дилларх дог дуьллуш ца хилла цо, хӀунда аьлча цунна хаьаш дара и Абу ТӀалиб шех тешаш вуй, ша бакъонна тӀехь хиларх билггал и тешаш вуй хаьара цунна. Делахь а, шайн дайшкара охьадеана хила долуш долу хӀума бохуш долу хӀума, и чӀогӀа чудоьлла долуш, тӀаккха тӀера дӀа ца валара иза. ТӀаьххьара дӀакхелхина замангахь а, цуьнан коьрте а хӀоьттина, цо алара: «ХӀай сан деваша Абу ТӀалиб, ла илахӀа иллаллахӀ алахь, тӀаккха Деле ша хьо воьхур вара», олара. ТӀаккха Абу ЖахӀил бара гонахьа, уьш ца хиллехьара, ала там болуш, делахь цара, мо хьайн дай дин дитина, хӀинца валарх кхера а велла, вай динах дӀавала валла хьо бохуш, цара яхье вогӀуш, цо шайн дай дин тӀехь ву ша аьлла, иштта эттехь валар хилла иза. Делахь а, цо Делан элча ларвар бахьана долуш, Делан элчанна цо Ӏуьналла дар бахьана долуш, АллахӀ Дала оцу шен элчанна бакъо елла и шафаӀат цуьнан дарра, цуьнан Ӏазаб дайдарца. Оцуьнгахь вайн гучудолу АллахӀан гергахь вайн элчан меттиг. АллахӀан моццул вайн элча дукха везаш хилар билгалдолу вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Хьайна везнарг нисвеш верг хьо вац хьуна, хӀай Мухьаммад, делахь а нисвеш верг, шена луъург нисвеш верг ша ву хьуна боху АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь аьлла цо: «ليس عليك هداهم», и хьайн къоман тӀехь тӀех хьо дӀакхайкхийчхьана ваьлла, хӀай элча. Хьуна тӀехь дац уьш нисбар. Хьо дӀакхайкхо дезаш ву хьайга делла долуш долу элчаналла. ТӀаккха: «ولكن الله يهدي من يشاء». Делахь а нисвар АллахӀ шегахь ду боху, шена лууш верг нисвийриг ша ву боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу Абу ТӀалиб хьокъехь боху: «أهون الناس عذابا يوم القيامة أبو طالب». Кхана долчу къематдийнахь жоьжахатен чу баханчу кафиршна юкъехь, куфралли тӀехь кестий болуш беллачарна юкъехь уггар дай Ӏазапехь хир ву Абу ТӀалиб аьлла. И хир ву хьуна аьлла цо, тӀаккха оцу шен кӀажош кӀелахь цӀе латийна хир ву иза, оцунах а шен хье кхехкаш хир ву иза. Иза уггара жоьжахатен чохь а дай Ӏазап дерг хир ву аьлла. АллахӀ Дала жоьжахатенах Ӏалаш дойла вай. Иштта Делан Элчано ден долуш долу шафаӀатах ду хьуна, дикачу нахана, шен суннатехь болчу нахана, Дела реза вахарчу къахьоьгуш хила болуш болчу нахана, уьш кхин а царна, церан Ӏамал, Ӏибадат, церан къахьегарна, Дала царна лун йолуш йолу ялсаманен даржах кхин а уьш хьалабахар Деле дехар. Муха хета шуна? Иза мел чӀогӀа ду тӀаккха. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен асхьабашка доӀа деш хилла, цо аьлла, масалан, Аби Саламатана гечдехьа, я АллахӀ, веллачу хенахь. «ВарфаӀ дараджатаху», и ялсаманен чохь а, ялсаманен даржанашкахь хьала а ваккхахьа иза аьлла. Иштта Делан Элчано доӀанаш деш, кхин даржанашкахь хьалабахар иза цуьнан шин шафаӀатах ду. Иштта Делан Элчан шафаӀатах ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь а, цу чуьра ара а ца волуш, Мединатехь а, кхин мохк а ца лоьхуш, эццу чуьра ара а ца волуш, цу чохь ваха а ваьхна, цу чохь дӀакхелхина волчунна ша къематдийнахь шафаӀат дийр ду аьлла. Оцуьнгахь вайн билгал долу и Мединат мел еза ю, тӀаккха, цигахь вахар, цигахь дӀакхалхар моццул деза ду билгал долу вайн. Уьш Делан Элчано ден долуш шафаӀатах ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Мединатехь, цу махкара а воцуш, оцу Мединате ваханчу хенахь цигахь дӀакхелхина хила волуш волниг, цуьнан а шафаӀат дийр ду ша аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман истатаӀа ан ямута бил Мадинати фальямут». Мединатехь шен вала шен ницкъ кхаьччахь боху, шен хан чекхйолуш хила, я цамгаро лаьцна хила, цига дӀа а вахана, цигахь вала шен нагахь санна, ницкъ кхачахь, цигахь лайла иза аьлла Элчано. Цигахь лайла иза, «фа инни ашфаӀу лиман ямуту биха». Баккъала а, цигахь веллачунна, оцу Мединат шахьарехь веллачунна ша шафаӀат дийр ду аьлла. АллахӀ Дала шен элчан шафаӀат кӀел нисдойла вай, бусалба вежарий. Иштта вайн элчано иштта шафаӀат дийр хилар, тӀаккха къахьегчарна цу уьш кхин даржехь сов бахарца шафаӀат дийр ду элчано. Цхьаболчарна хьесап доцуш уьш ялсаманен чу бигарца шафаӀат дийр ду элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчарна жоьжахатен чу баха хьакъ хилла болуш болнаш иза уьш Делан шафаӀатех кӀелхьарбохур бу. Цхьаберш жоьжахатен чу баханчул тӀаьхьа иза уьш Дела цхьаъ веш хилар бахьана долуш, Дела цхьаъ ван тӀехь дӀакхалхар бахьана долуш, иза уьш Делан Элчано шафаӀатина арабохур бу, гой шуна, масийтта меттигашкахь Делан Элчано ден долуш долу шафаӀаташ ду уьш. Уггар доккха шафаӀат, иза уггар хьалхо хьахийнарг дара, и хьесап дӀадоладалийтар. Цунах лаьцна дийцар вай массо а пайхамарш уьш тӀе бевдда лелар, тӀаккха хӀораммо а шега тӀе дӀатоьхначу кхечу пайхамарна тӀе бахийтар, тӀаьххьара вай пайхамарна тӀе бахкар. Вайн Элчано тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Деле деха а дехна, иза боху хьесапан де дӀадоладалар. Кхин хьан дийр ду те шафаӀат? Кхин вай шафаӀат ден дерг цхьа а вуй те аьлчи? Ал-малаикату вал-муъминун. Малаикаташ дийр ду шафаӀат. Ийман диллина, Дела реза вахийташ хила болуш болу Дела дикачу лайша дийр ду цхьацца лайшна шафаӀаташ. ГӀазотехь кхелхинчара а дийр ду шафаӀаташ. Дикачу наха а дийр ду шафаӀаташ. ТӀаккха цунах лаьцна иштта дуьйцуш ваха догӀу вай. Ал-малаикату лахум Ӏиндаллахи макъамун ва икрамун. Малаикаташ Далла гергахь деза ду уьш. Малаикаташ Далла гергахь деза ду. Лакхара меттиг ю церан. Вассалихьуна минал муъминина казалика. Иштта, уьй малаикаш Далла гергахь деза хиларе терра, Далла Ӏибадат деш, шайн цӀена дегнаш долуш, Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила болуш болу Делан дика лайш, иза уьш Далла гергахь шайн лакхара меттиг болуш бу уьш. Фа яшфаӀу ан-набийюн, пайхамарш шафаӀат дийр ду, вал малаикату, тӀаккха малаикаташ шафаӀат дийр ду, вал муъминун, тӀаккха ийман диллина болча Делан дикачу лайша шафаӀаташ дийр ду, тӀаккха и дерриге а массара а шафаӀаташ динчул тӀаьхьа Дела цхьаъ винчарах, Дела цхьаъ варна тӀехь дуьнен чуьра дӀабевлла хила болуш болу, ийман чохь кхелхина хила болуш болу, бисина болуш болу жоьжахатен чохь берш, иза уьш тӀаккха АллахӀ Дала эр ду боху, массара а шапаӀаташ дичи, уггар къинхетаме волуш волу ша виси кхинца, аьлла, АллахӀ Дала уьш тӀе катоьхна а жоьжахатен чуьра биснарш арабохур бу аьлла-кх. Къинхетаме ву и везий сийлахь волу АллахӀ Дела. Арабохур бу уьш, Багийна хир бу уьш, беттина хир бу уьш, Ӏаьржабелла хир бу уьш тӀаккха. Ткъа жоьжахатин чу муха буьгур бу уьш тӀаккха? فيلقون في نهر بأفواه الجنة, ялсаманин чу волччохь цхьа татол хир ду аьлла, цхьа хи хир ду, элчано боху, ماء الحياة аьлла цӀе а хир ю оцу хинна. Денна веш долу хи аьлла. Или живая вода аьлла маьӀна долу цуьнан. Денна веш хила долуш долу хи аьлла, уьш оцу чохь шайн и хи тӀе а дуттур ду цара, и хи мала а мер ду цара. ТӀаккха ша Ӏовраш охьаеана хила йолуш йолу, тӀаккха боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, латта, оцу нитӀал оцу юккъехь, и шен тӀуьна хиларе терра, и латта оцу юккъехь буц хьалакхиар терра, сихонца цӀанбелла, тӀаккха хаза куцаш а хилла, табелла дӀахуьттур бу уьш боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза шайн беснаш хьаэцна, къегина болуша. ДӀа а мер ду цара, кийрош а цӀанлур ду церан боху. Уьш хир бу хьуна и хи меллачул тӀаьхьа, и хи шайна тӀедоьттинчул тӀаьхьа, тӀаккха жовхӀараш санна хаза хир бу уьш боху. ТӀаккха уьш ялсаманин чу а гӀур бу, уьш ялсаманин чу баханчу хенахь, царах эр ду боху: «Ӏутакъаур-Рахьман», къинхетаме волчо жоьжахатин хьалхабитинарш аьлла, иштта ялсаманин чу богӀур бу уьш. Ялсаманин чу гӀур бу уьш. ТӀаккха цаьрга эр ду хьуна, и ялсамане гинчу хенахь, оцу ялсаманех цецбевлла хир бу уьш тӀаккха. Цаьрга эр ду: «Лакум ма раайтум ва мислаху маӀаху». ХӀара хьан гуш хила йолуш йолу хӀара ялсамане, шу бӀаьрго ма-лоццу хила йолуш хӀара ялсамане, кхин оццул а ялсамане, йоккха меттиг, йоккха ялсамане ю шуна хӀоранна, эр ду цаьрга. Уьзуш бу тӀаьххьара жоьжахатин чуьра арабевлларш. ТӀаккха дуьххьара дуьйна Дела реза ван гӀерташ къахьегна хила болчарна Дала муха даккхий даржанаш лур ду, мел йоккха ялсамане лур ю, мел даккхий ниӀматаш лур ду аьлла хета шуна, бусалба вежарий. Иштта гӀазотехь Делан дин бахьана долуш, гӀазотехь дӀакхелхина болчарна, церан а кхана догӀучу къематдийнахь шафаӀат дан бакъо лур ю АллахӀ Дала царна а. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, хӀара дин бахьана долуш, хӀара ислам бахьана долуш, шайн синош юкъа а дехкина, мостагӀаша, динан мостагӀаша тӀемаш а бина, дӀакхелхинарш бара уьш. Дела цхьаъ вар байракх хьалаайбинарш бара уьш. Исламан дуьхьал тӀом беш хила болуш болчарна дуьхьал а бевлла, шайн синош дӀаделларш бара уьш. Шайн мехкаш а Ӏадбитира цара, шайн йохк-эсарал а Ӏадйитира цара, шайн доттагӀий а Ӏадбитира цара, кхечу махкаш дӀа а бахана, иштта къахьийгира цара баха. ХӀунда? Дела реза хилар лоьхуш, хӀара дин шайна тӀех дукха дезарна а. ТӀаккха АллахӀ Дала оццул чӀогӀа Шен дуьхьа ара а бевлла, оццул чӀогӀа цара къахьегна хилчи, АллахӀ Дала уьш ялсаман охӀланах а бина, кхана догӀучу къематдийнахь Дала цаьрга шайна безачарна шапаӀат дойтур долуш ду кхана догӀучу къематдийнахь. Масанна шапаӀат дийр ду те цара? Элчано хьахийна деана хьадис ду: «يشفع الشهيد», гӀазотехь дӀакхелхина хила волуш волниг, цо шапаӀат дийр ду, «في سبعين من أهل بيته», шен цӀийнан охӀланах 70 стагана. 70 стаганна шен цӀийнан охӀланаха шапаӀат дина, Дала шен бакъо а елла, уьш шапаӀат дина, уьш ялсаманен чу буьгур бу баха. ТӀаккха биси Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила болуш болу, Къуръанах, суннатах тасабелла хила болуш болу дика нах, цӀена бусалба нах биси хӀинца. Уьш муьлш бу хьуна аьлчи, шайн Дела везаш хилларш бу уьш, шайн Дела везар бахьана долуша, АллахӀана шаьш дукха безнарш бу уьш. АллахӀан герга хила гӀерташ, АллахӀан дика лайш хила гӀерташ къахьийгира цара, АллахӀ Дала шен гергара нах бира царах. АллахӀ Деле гӀо дехара цара, АллахӀ Деле орца дехара цара, АллахӀ Дала шена гӀо динарш бара уьш. АллахӀ Деле ялсамане ехара цара, АллахӀ Дала шена ялсамане елларш бара уьш. АллахӀ Дала жоьжахатенах ларде бохуш дехара цара, АллахӀ Дала шаьш жоьжахатенах ларбинарш бара уьш. «فيشفعون بإذن الله إكراما لهم». АллахӀ Дала церан лерам беш, АллахӀ Дала цаьрга шапаӀат дойтур ду баха. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьаби тӀевеара. Цо элира баха: Иштта шена и шафаӀат дар, бусалба стаг шафаӀат дарх лаьцна хезна шена, цунах дерг хатта алахь аьлча, элчано цуьнга элира: «يدخل الجنة بشفاعة رجل من أمتي أكثر من بني تميم». Бани Тамим бохуш доккха тайпа ду, хӀинца а да долуш, вайн элча волчу замангахь хаза нехан санна доккха тайпа хилла ду иза. Оцу тайпанах доккха, оцу Ӏарбоша оцу замангахь довза а довзуш доккха тайпа хилла-кх иза. Элчано боху тӀаккха, шен умматех волу цхьанна къонахчо а Бани Тамим дерриге тайпа оццул дукха нах а цуьнан шапаӀатца а ялсамане чу гӀур бу аьлла. ТӀаккха оцу юккъехь ладоьгӀуш волчу цхьамма сахьабичо хьала а гӀеттина, Делан элча, ахь вуьйцуш хилла волуш волу къонах царах цхьаъ а вуй, билггал вайна юкъахь цхьаъ а вуй аьлла хаьттича, дин цхьа тайпа, Бану Тамим олуш долу доккха тайпа санна, уьш, масалан, 100 000 валахь, 100 000 ялсамани чу гур волуш, масалан. Цхьа а вуй вайна юкъахь иза аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьана сахьаби цӀе яьккхира, и мила ву аьлча, ву, иштта оццул дукхачу нахана шапаӀат ден долуш вайна юкъахь, тӀаккха цхьа къонах ву аьлла, цо хьахавира, Ибн Абу ал-ЖадӀа олуш хилла волуш волу шен цхьана сахьаби. Иза эц сахьабичунна доккха дозалла ду иза, элчано и хьахавар. ХӀунда хьахийна хилла те цо иза? Мила ву те иза аьлча, هو صحابي جليل, веза сахьаби ву иза. من خيرة أصحاب النبي, пайхамаран асхьабашах уггар веза сахьаби ву, тоьлла сахьаби ву иза. كان صاحب عبادة, Ӏибадат дар чӀогӀа долуш хилла иза. АллахӀна чӀогӀа Ӏибадат деш, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, чӀогӀа дуккха хьоьгуш хилла иза, шен ийманехь чӀогӀа бакълуьйш, цӀена дог долу стаг хиллера иза баха. Цундела элчано хьахавира иза, цунна цӀе яккхарца, тӀаккха цхьа шеко йоцуша, элчано, саллаллаху Ӏалайхи, хьааланна, цо а инзаре дукха нах а, цхьамма стага а ялсамане чу буьгург хилар билгалделира иза хьадисангахь. Цундела Дела дикачу лайша дуккха а нахана шапаӀат а дина, Дела цхьаъ вина а делахь, шен къинош бахьана долуша, тӀаккха жоьжахатен чу эгна хила болуш болнаш, иша жоьжахатен чуьра арабохур болуш бу. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дикачу лайшах дойла вай. Иштта вайна кхана догӀучу къематдийнахьа шапаӀат ден долчуха иза а Къуръан ду-кх. Тахана дӀатесна хила долуш долу Къуръан, тахана мобильныйш юкъа йолчхьанний, смартфонаш юкъа йолчхьанний, интернет, ютуб царна йолу телевизорш юкъа йолчхьанний, интернет, вай-файш юкъа йолчхьанний, вай дӀатесна хила долуш долу Къуръан ду-кх. Дац алал вай? ВогӀу дӀатесна ду. ДӀатесна ду хаза нехан санна. АллахӀ Дала оцу Къуръан тӀедерзадойла вай. القرآن كلام الله تعالى. АллахӀ Делан къамел ду и Къуръан. قربة إلى الله تعالى. И АллахӀ Далла герга веш, иштта ду и Къуръан. ولقارئه بكل حرف حسنة. И доьшуш волчунна хӀора элп, оцу Къуръан тӀера хӀора элп массаза олу цхьа дика яздеш ду АллахӀ Дала. وهو عز لقارئه في الدنيا. И Къуръан ду хьуна сийлалла, дозалла ду хьуна иза дуьнен чохь доьшуш волчунна. Сийлалла, дозалла ду хьуна иза. ونجاة له في الآخرة. Кхана догӀучу къематдийнахьа и жоьжахатен чуьра кӀелхьарваккхур волуш ду хьуна иза. وهو شافع يوم القيامة لأصحابه. Дуьнен чохьа шайн синкъерамаш, шайн дегӀаламаш Ӏадда а битина, шех тасабелла хилла болчарна ша дешарций а, шеца Ӏамал ярций а, къахьоьгуш хиллачарна, царна шафаӀат дийр долуш ду иза кхана догӀучу къематдийнахьа. Вала гӀертачунна тӀаккха. Вайна смартфонаш, интернето цхьа шафаӀат дийр дац. Вай Дала вайна елла хилла йолуш хан яйар доцург, вайна зедар доцург нагахь санна, вай къинош ца летадахь. Иза а дукха генара хӀума ду, эццу чу хьаьжчул тӀаьхьа къа ца латтар. Амма оцо вайна шафаӀат дийр дац, амма Къуръано вайна шафаӀат дийр ду, цундела Къуръанах тасадала деза вай. Цундела вай хьалха хьахо дира иза, цхьана Ӏелам стаге, вай заманахь волуш волу цхьана Ӏелам стаге хаттар дира: «Ай шайх, — аьлла, — иштта вай хьалха дӀабахана хилла болуш болу салафаш, тӀаккха и церан Къуръанца муха гергарло дара дийцахьа», — аьллачу хенахьа, хӀокху вай заманахь волуш волу телефон, нах телефонаш муха лелайо, нах чу муха боьлла Ӏаш волу, хууш волчу Ӏелам стага элира боху: «Тахана вай смартфонашца долчу кепара гергарло дара церан Къуръанца», — аьлла. Муха хета шуна? А вай муха ду гергарло? ДӀадисчал смартфонца ду вай дукхах дерш. Ӏуьйранна хьала ма гӀоьттинехь сразу кху еана смартфонца ду вай. Киснахь смартфон ю вай. Цкъа а осадке йогӀуьйтуш яц вай. Цкъа а тӀера ахча дӀадолуьйтуш дац вай. Цуьнан чехол оьцу вай, цуьнан бронь оьцу вай, массо а ма до вай, хаза номер оьцу вай, массо а ма доккху вай. Амма Къуръанаш ченаш дуьзна лаьтташ хуьлу вай, наггахь бен хьа а ца оьцуш. Къуръан деша хууш верриг а ца хуьлу, денахь цхьа жуьжа тӀехь доьшуш, оццул гӀелделла хьал ду вайгахь тахана. Цундела аьлла дикачу наха, цхьа зама йогӀур ю бусулбачу нахана, церан Къуръанаш цара дӀатосур ду. И церан Къуръанаш гезгнаш, машанаш бен лаьттар ду. АллахӀ Дала царах ма дойла-кх вай. АллахӀ Дала оцу Къуръанах тасаделлачарах дойла вай. «اقرءوا القرآن», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан дешалаш. Къуръан дешалаш, «فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Баккъала и Къуръан ша доьшуш шех тасавелла хилчина, кхана долчу къематденахь цо шафаӀат дийр долуш ду шуна аьлла. Вайн Элчан къамел ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху: «يجيء القرآن يوم القيامة». Кхана долчу къематденахь и Къуръан схьадогӀур ду. Цо эр ду: «يا رب، حله», аьлла. АллахӀ Деле доьхур ду цо. Хаза духарш тӀе дохахь хӀара хӀокхунна аьлла. Ша Къуръан, ша доьшуш хилла волчун шапаӀата адамийн суьртахь тӀе а деана, цо Деле дехарш дийр ду боху, хаза духарш тӀе дохахьара хӀокхунна аьлла. «فيلبس تاج الكرامة». ТӀаккха массо а и цуьнан суьйлалла, дозалла деш, цуьнан духарш тӀедугӀур ду, корта таж тулур ю цуьнан. Дуьххьара таж тила эр ду цо цуьнга. Юха цул тӀаьхьа эр ду цо: «Я АллахӀ, кхин сов ваккха иза». ТӀаккха ялсаманен тоьлла духарш тӀедугӀуьйтур ду цунна. ТӀаккха эр ду боху оцу Къуръано: «يا رب, хӀай сан Дела, ارض عنه, хӀокхунна реза хилахьара хьо». АллахӀу акбар. АллахӀе боху Къуръано: «Реза хилахьара хьо хӀокхунна». ТӀаккха АллахӀ Дела реза хир ву цунна. ТӀаккха оцу Къуръано эр ду боху, и ша дуьнен чохь доьшуш хиллачуьнга: «Деша ша», аьлла. ХӀинца хьайн маттехула хьан деша ша аьлла. ТӀаккха и Къуръан деша и вола а лур ву хьуна. Цо оцу Къуръан чуьра аят массаза доьша, иштта ялсаманин даржанашкахь хьалагӀур ву иза аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечу хьадисангахь, и Къуръан кхана долчу къематденахь ша доьшуш хиллачунна тӀекхочур ду иза, тӀе а догӀур ду иза. Цунна аьлла, дуьххьара цуьнан каш хьа ма декъаделлинехь, цунна тӀедогӀур ду иза аьлла, цхьа хазачу суьртахьа, цхьа хазачу къонахчун суьртахьа тӀедогӀур ду иза. Цо эр ду: «Ша вевзий хьуна?» аьлла. Вукхо эр ду: «Дера, ца вевза шена хьо», аьлла. «Ша хьан доттагӀа Къуръан ду-кх ша». Хьовсал, шен доттагӀа Къуръан вина хилла-кх цо. Хьан доттагӀа Къуръан ду ша, ша дуккха а хьан синкъерамашех, ловзаргашех, массо а мах дӀа а къаствина, къахьегийтира хьоьга, тӀаккха ша бахьана долуша буьйсанаш денъеш, ламазашкахь доьшуш, массо а хенашкахь доьшуш къахьегира ахь, бакъ долуша, тахана хьайн са хьаоьцу де ду хьан тахана. Тахана хьакъ ма ду хьайн са хьаоьцур ю хьуна ахь Далла гергахь аьлла, и эр ду боху. ТӀаккха АллахӀ Дала цуьнан шапаӀаталлица даиманна хин долуш долу эцу ялсаманен чохь паччахьалла а лур ду цунна, даиманна а эцу ялсаманен чохь ирсе вахар а лур ду цунна. Цуьнан коьрта тажа а туьллур ю, тӀаккха цуьнан да-нана а схьа а далийна, цуьнан да-нанна а тӀе цхьа инзаре даккхий деза духарш дугӀур ду. Хьо дуьнен чохь болу берриге богатствош, бахамаш схьа а гулбина, и дуьнен чохь юьстичи, цуьнга кхочур доцу, оццул чӀогӀа, тӀаккха хаза духарш тӀедугӀур ду. ТӀаккха и дас-нанас эр ду: «ХӀара духарш тӀедогӀар, хӀара тхуна кочу тачанаш тахкар хӀун бахьана долуш ду те?» аьлчи, цаьрга эр ду: «Дуьнен чохь шуна доьзалхочо Къуръан Ӏамадар бахьана долуш». Хьовсал, иштта тахана хьуьжарш яслаьтташ ю вай. Ах яслаьтташ ю вай хьуьжарш. Дуьнен чохь шуна доьзалхочо Къуръан Ӏамадар бахьана долуш. АллахӀу акбар. ВаллахӀи, ма чӀогӀа сутара хила дезаш ду вай, вай доьзалшка и Къуръан Ӏамадайта, и суннат Ӏамадайта, уьш хьуьжаршка дӀабала. Амма цхьа Ӏаш ду-кх вай, набарш кхетта Ӏаш ду-кх вай. ТӀаккха эр ду цуьнга Къуръан хьадеша, и Къуръан охьадоьшур ду цо, и Къуръанна аяташ чекхдовллалц ялсаманен чохь иштта хьалагӀур ву иза аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаман даржанашка хьалавер ву иза аьлла. ТӀаьххьара цуьнан даржа маца хир ду аьлла, цуьнан цо тӀаьххьара аят охьадешчу хенахь, меттехь цуьнан даржа, ялсаман даржа чекхдер ду аьлла. Цундела цхьаболу Ӏеламнаха боху, ялсаманен даржанаш, уьш Къуръан чохь долуш долу аятийн дагардаллал ду аьлла. И Къуръан дерриге а охьадешна, уггар лакхара дарже хьалагӀур ву аьлла. Цундела и Къуръан ахь сурат мел Ӏамадо, и аяташ ахь тӀе мел Ӏамадо, хьуна дӀахаийла цхьана даржехь, шина даржехь, кхаа даржехь хьо хьалагӀолуш хилар. Цу тӀехь сутара хила деза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Ассаламу Ӏалайкум.